terjaga hari ini. Usia anaknya berapa ya Ibu? Waalaikumsalam Bidan Tika. Anak saya usianya 10 bulan. Oh iya Ibu, saya izin bertanya ya. Uh, apakah anak Ibu mengalami batuk atau kesulitan bernafas? Ya Ibu, anak saya batuk dan nafasnya itu terlalu cepat. Kelihatan cepat banget. Oh, itu udah berlangsung berapa lama ya Ibu? Sekitar 3 harian Bu. Baik Ibu, sekarang saya akan memeriksakan pernafasannya dulu ya. Mohon anaknya dibuat tenang. Iya Bu. Baik Ibu, hasilnya itu menunjukkan nafas anak Ibu itu sebanyak 52 kali per menit untuk usia 2 bulan sampai kurang dari 12 bulan. Nafas cepat adalah 50 kali atau lebih per menit. Oh begitu ya Ibu. Saya juga tidak menemukan tarikan dinding dada ke dalam dan tidak ada tanda pneumonia berat. Untuk penanganannya, anak Ibu akan saya berikan antibiotik amoxicillin yang diminum 2 kali sehari dalam selama 3-5 hari ya Ibu ya, sesuai dosis, usia, dan berat badan anak Ibu. Iya Ibu. Selain itu, Ibu boleh memberikan pelega tenggorokan atau pereda batuk yang aman untuk bayi bila ada bunyi ngik-ngik saat bernafas. Itu akan kita obati sesuai keluhannya. Ibu mohon segera bawa anaknya ke fasilitas terdekat jika nafas anak Ibu semakin cepat, anak tidak mau minum, dan demamnya tinggi ya Ibu ya. Baik Ibu, nanti saya bawa. Saya juga minta Ibu untuk membawa anak Ibu setelah kunjungan ini 2 hari ke depan lagi ya Bu ya, untuk melihat perkembangan kondisinya. Ibu Bidan. Apakah penjelasan saya sudah jelas Ibu? Ibu, saya mengerti. Baik Ibu, terima kasih. Semoga anaknya lekas membaik ya. Baik Ibu Bidan, makasih. Saya pamit dulu ya.